Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕй нӕ абон эфиры. Арфӕтӕ исынц милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды службӕгӕнджытӕ. Дыууын азы размӕ арӕзт ӕрцыд ацы службӕ. Цхинвалмӕ ӕрцыд Уӕрӕсейы каратэйы федерацийы президент дзырд ӕмгуыстады фарстытыл. Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны иууыл цӕттӕдӕр ӕвзонг богалтӕ хайад райсдзысты Къудухты Бесикы номарӕн турниры. Дыууын азы размӕ арӕзт ӕрцыд милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорд. Ӕппӕт ацы рӕстӕг йӕ службӕгӕнджытӕ цӕсгомджынӕй ӕххӕст кӕнынц сӕ хӕс. Сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн сын президенты номӕй раарфӕ кодта хицауады сӕрдар Пухаты Эрик. Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды ӕфсӕддонтӕн арфӕ ракӕныны нысанӕн ӕрбамбырд сты къорды ветерантӕ. Уыдон бирӕ азты службӕ кодтой милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды. Республикӕйы къухдариуӕгад хицауады сӕрдар Пухаты Эрикы сӕргълӕудӕй уыдон зонынц ӕмӕ сӕ хъуыды кӕнынц, милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды уӕнгтӕ алы хатт дӕр кӕй сты раззаг хаххыл. Нӕуӕдзӕм азты дӕр фыццаг цӕф сӕхимӕ райстой къорды уӕнгтӕ, афтӕ уӕд 2004 ӕмӕ 2008 азты дӕр. Бирӕ тых бахардз кӕнын бахъуыд сабыр дуджы фӕтк хъахъхъӕныны тыххӕй дӕр. Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорд у республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады иууыл хӕстхъомдӕр дӕлхай. Большой жизненный и боевой опыт, профессионализм позволяют вам выполнять любые поставленные руководством республики задачи. Высшее руководство республики в лице Верховного главнокомандующего вооруженными силами Анатолия Ильича Бибилова высоко ценит вклад сотрудников ОМОН в деле защиты и укрепления правопорядка и делает все для улучшения материально-технической и финансовой составляющей для сотрудников органов внутренних дел. Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды 14 хӕстоны хорзӕхджын ӕрцыдысты Хуссар Ирыстоны иууыл уӕлдӕр паддзахадон хорзӕх Уацамонгӕ. Уыдонӕй ӕхсӕз хорзӕхджын ӕрцыдысты саумӕлӕты фӕстӕ. 2010 азы къордӕн лӕвӕрд ӕрцыд ӕфсӕддон дӕлхайы хицӕндзинад чи нысан кӕны, ахӕм кады нысан хӕстон тырыса. Иу уысммӕ дзӕмӕлӕугӕ ссардтой Фыдыбӕстӕйы сӕрибардзинады сӕрыл йӕ сӕр нывондӕн чи ӕрхаста, уыдоны рухс нӕмттӕ. Президенты номӕй арфӕйы фыстӕг бакаст хицауады сӕрдар Пухаты Эрик. Уважаемые сотрудники и ветераны отряда милиции особого назначения, примите мои искренние поздравления с Днем образования отряда милиции особого назначения МВД Республики Южная Осетия. 28 лет назад в условиях разгоравшейся борьбы за свободу и независимость осетинского народа и роста преступности в республике возникла острая необходимость создания боеспособной силы, призванной обеспечить не только внутренний правопорядок, но и защищать Южную Осетию от внешних врагов. На долю ОМОН и МВД РИО выпало немало испытаний, но вы всегда с честью и достоинством преодолевали их, оставаясь верными служебному долгу. Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къордӕн арфӕ ракодта паддзахадон ӕдасдзинады комитеты сӕрдар Олег Ширан. Хочу сказать, что ОМОН в республике – это одно из самых боевых подразделений, и мы в этом убедились в ходе мероприятия по восстановлению рубежей, наших пограничных рубежей. За это я вам особо благодарен. Поэтому желаю успехов, только побед. Знауыры районы Уисты хъӕуы паддзахадон арӕны сӕрмагонд операци ауадзыны рӕстӕджы стыр удыхъӕд ӕмӕ Хуссар Ирыстоны адӕмы ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны тыххӕй къорд ӕфсӕддоны ӕрцыдысты хорзӕхджын, уыдон нымӕцы милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды сӕргълӕууӕг Плиты Игорь. Нельзя переоценить роль отряда милиции особого назначения в становлении нашей республики. Всегда бойцы ОМОН были в первых рядах как защитников Отечества от внешних угроз, так и защиты наших граждан, граждан Республики Южная Осетия от всякого рода посягательств. Народ Республики Южная Осетия высоко ценит вашу работу, вашу службу, вашу бескорыстную преданность своему Отечеству. И позвольте в сегодняшний день, в такой праздник, пожелать вам в первую очередь здоровья, благополучия, всем вашим семьям всего наилучшего. Къорды уӕнгтӕ ма хорзӕхджын ӕрцыдысты паддзахадон хорзӕхтӕй дӕр, ведомствӕйы хорзӕхтӕ ма радтой цалдӕр кусӕгӕн дӕр. ОМОН уыдис иунӕг. Тыхы структурӕ ӕнӕхъӕн афӕдзы дӕргъы цалынмӕ абороны сырӕзт, уӕдмӕ кӕсы, тох кодта знагимӕ дӕр ӕмӕ мидӕггагон фыдракӕндимӕ дӕр. Уыимӕ иумӕ йӕ бон сӕ арӕзта ӕхсӕнадон фӕтк, барадон уагӕвӕрд ӕмӕ абоны онг дӕр ардӕм сӕ хъуыддаг кӕнынц ссагӕй дӕр мӕнӕ лӕгдзинад ӕмӕ хъаруджын лӕппутӕ куыд ставтӕ. Алыхуызон ерысты сӕхи аккагӕй чи равдыста, уыцы хуыздӕр ӕфсӕддонтӕ дӕр хорзӕхджын ӕрцыдысты кубоктӕ, майдантӕ ӕмӕ грамотатӕй. Цытджын хайы фӕстӕ милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорд ӕфсӕддонтӕ дидинтӕ сӕвӕрдтой сӕ ӕдзард ӕмгӕртты цыртыл. Черкъоты Регина, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Ивгъуыд къуырийы республикӕйы актуалон фарстытыл йӕ брифингы рӕстӕджы ӕрдзырдта мыхуыр ӕмӕ информацийы паддзахадон комитеты сӕрдар Хъотайты Мария. Цы темӕтыл дзырд цыд, уыдон фӕдыл у Биазырты Стеллӕйы репортаж. Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдар Хъотайты Мария ӕрдзырдта къуырийы сӕйрагдӕр ӕрцӕугӕ цауты фӕдыл амалиуӕггӕнджытӕн та радон хатт сӕ бон нӕу таможнӕйыл базайрӕгтӕ раласын. Хӕлцадон продукттӕй йемыдзаг машинӕтӕ дзӕлӕуынц цалдӕр боны. Уый фӕстиуӕгӕн амалиуӕггӕнджытӕ хӕссынц зиӕнттӕ. Эта проблема, она не новая. Она периодически возникает практически каждый год с 2011 года, на моей памяти. И сегодня есть такие предприниматели, которые потерпели убытки в связи с тем, что за время простаивания грузов на пункте пропуска продукция и продукты питания, они и испортились в сильных морозах. Сӕвзӕргӕ уавӕр аскъуыддзаг кӕныны нысанӕн паддзахады сӕргълӕууӕджы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ Мӕскуымӕ кусӕгон балцы ацыдысты экономикон райрӕзты министр Бекъойты Геннадий ӕмӕ таможнӕйы комитеты сӕрдар Цхуырбаты Мурат. Понимание вот этих проблем у руководства республики есть. И буквально вчера спикер парламента Алан Татаев и депутаты законодательного органа, они приняли группу предпринимателей, пообещали держать руку на пульсе вот этой кризисной ситуации, скажем прямо, и пообещали решить по возможности быстро, оперативно, насколько это будет возможно, то есть договориться с Российской Федерацией. Ацы бонты Мӕскуыйы уагъд ӕрцыд хӕлцадон продуктты дон ӕвдӕм ӕхсӕнадӕмон равдыст Продэкспо 2002-ӕм. Равдысты хайад райста Хуссар Ирыстон дӕр. Равдыстмӕ ӕрбацӕуджытӕн фадат уыд ирон сӕн ӕмӕ Бӕгъиайы суары продукцийы адӕй фенын. Сӕнуадзӕн куыстуат йӕ фыццаг бадзырд бафыста ӕмӕ ныр Хуссар Ирыстоны сӕн ласт цӕудзӕн Казахстанмӕ. Хъотайты Мария ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдыл ӕрлӕууын кодта, зӕгъгӕ, 2002-ӕм аз нӕ республикӕйы расидт ӕрцыд мысӕн азӕй. Уымӕ гӕсгӕ уагъд цӕудзысты алыхуызон мадзӕлттӕ. Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитет ӕмӕ информацион агентад РЭС уадзынц акци. Уый фӕлгӕтты ӕмбырд кӕнынц геноциды трагикон цаутӕ кӕуыл бандӕвтой, уыцы гоймӕгты къамтӕ ӕмӕ сӕ равӕрдзысты 1902-ӕм азы Хуссар Ирыстоны адӕмы геноциды амӕттӕгты номыл равдысты. Базарты Стелла, Бететы Алим, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Абон йӕ райгуырӕн бон нысан кӕны Хуссар Ирыстоны адӕмон артисткӕ, поэтессӕ, ӕхсӕнадон архайӕг, адӕмон ныхасы уӕнг Галуанты Людмила. Галуанты Людӕ у райгуырӕн бӕстӕйы ӕцӕг патриот. Фыдыбӕстӕмӕ йӕ уарзондзинад равдыста йӕ лирикӕйы руаджы дӕр. Йӕ курдиат, профессионализм ӕмӕ куыстуарзондзинад сты кады аккаг. Уый сценӕйыл ӕнтыстджынӕй сыххӕст кодта бирӕ ролтӕ, куыд комеди, афтӕ драмӕйы ролты дӕр. Йӕ актерон архайд дӕр рухс кодта сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ ӕмӕ аивдӕр кодта бирӕ спектаклты. Абон зынгӕ актрисӕ райста бирӕ арфӕтӕ. Паддзахадон телерадиокомпани Иры коллектив дӕр арфӕ кӕны ӕцӕгӕйдӕр адӕмон актрисӕн. Нӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕнӕниздзинад ӕмӕ ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Цхинвалмӕ кусӕгон балц ӕрцыд Уӕрӕсейы ӕппӕт стилон каратэйы федерацийы президент Рамиль Габасов. Уый йе рцыды нысаны тыххӕй радзырдта йӕ пресс-конференцийы рӕстӕджы. Пресс-конференцийы рӕстӕджы Рамиль Габасов ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Кёкусинкан каратэйы федерацийы сӕйраг тренер Созаты Владимир радзырдтой, Хуссар Ирыстоны дӕр хӕстон аивӕдты цӕдис саразын сӕ зӕрды кӕй ис, уый фӕдыл. Ацы фарстыл куыст цӕудзӕн фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы фӕдыл комитетимӕ. Мы объединяем 66 всероссийских федераций и 24 вида спорта. Вот. И благодаря Союзу многие виды, которые были, скажем так, в подполье, стали легальными и признанными Министерством спорта. Вот. И такие же задачи и цели будут перед тем союзом, который создастся, я надеюсь, в Южной Осетии. Хӕстон аивӕдты фыццаг дунеон чемпионат уагъд ӕрцыд ацӕугӕ азы ӕмӕ ӕрӕмбырд кодта спортсменты дунейы 36 бӕстӕйӕ. Уӕд Хуссар Ирыстон бацахста дыккаг командон бынат. Радон чемпионат та уагъд ӕрцӕудзӕн ацы аз фӕззӕджы Анталийы. Каратэйы ӕхсӕнадӕмон федерацийы президент Рамиль Габасов банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис, Хуссар Ирыстоны командӕ дӕр уым хайад кӕй райсдзӕн, уымӕй. Только на чемпионате и первенстве по всестилевому карате, но и на юношеских играх, которые у нас ежегодно проходят в Анапе в сентябре. Кӕд ӕмӕ Хуссар Ирыстоны арӕзт ӕрцӕуа каратэйы федераци, уӕд Уӕрӕсейы территорийыл ерысты нӕ спортсментӕ сӕ бон уыдзӕн ирон тырысаимӕ рахизын. Уый фӕстӕ каратэйӕ чи архайы, уыцы спортсментӕ ӕмӕ тренертӕ хайад исдзысты Цӕдисы конференциты, афтӕ ма сын уадздзысты мастер-класстӕ дӕр. Спорты хицӕн хуызтӕй архайынӕн Хуссар Ирыстоны арӕзт ӕрцыд ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, банысан кодта фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы фӕдыл комитеты сӕрдар Зассеты Сергей. Сегодня, слава богу, республика имеет, у нее есть возможность для того, чтобы полноценный тренировочный процесс проходил по всем видам спорта, в том числе и по карате, безусловно. Единственное, чего у нас не хватает, это, скорее всего, таких вот спортивных клубов, профессиональных клубов, которые люди бы могли заниматься. Взрослый спорт, я имею в виду. А для детско-юношеского спорта практически все условия. Ӕввахс рӕстӕджы Хуссар Ирыстоны уагъд ӕрцӕудзӕн хӕстон аивӕдты фестиваль уӕрӕсейаг спортсменты хайадистӕй, фехъусын кодта пресс-конференцийы Рамиль Габасов. Кокойты Анжела, Куыдзойты Азӕмӕт, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Абон у чиныг лӕвар кӕныны ӕппӕт адӕмон бон. Уый банысангонд ӕрцыд горӕты библиотекӕйы. Алкӕмӕн дӕр йӕ бон уыд библиотекӕйӕн чиныг балӕвар кӕнын. Лӕвӕрттӕ райстой чиныгкӕсджытӕ сӕхӕдӕг дӕр. Чиныгуарзджыты бӕрӕгбон. Абон Цхинвалы горӕты библиотекӕйы уагъд ӕрцыд хӕрзаудӕн акци «Библиотекӕйӕн балӕвар кӕн чиныг». Акцийы фӕлгӕтты алкӕмӕн дӕр йӕ бон уыд чиныг балӕвар кӕнын. Уый нысанӕн дзы арӕзт ӕрцыд сӕрмагонд къуым. Фӕлӕ абоны бон уӕлдай нысаниуӕгджындӕр уымӕн уыд, ӕмӕ мадзалы хайадисджытӕй алкӕмӕн дӕр йӕ бон уыд, йӕ зӕрдӕмӕ цы чиныг фӕцыд, уый библиотекӕйы рахӕссын. Чиныг уыдис алы хатт дӕр адӕймагӕн зондамонӕг, стыр ахуыр мидӕг йын цӕмӕй зонындзинӕдтӕ иса, мӕ йын фӕстӕмӕ раздӕр цы кад уыдис, ӕви йын цӕмӕй сӕндидзын кӕнӕм. Ацы бӕрӕгбоны горӕты библиотекӕ чингуытӕ фӕфылдӕр сты ног цымыдисон чингуытӕй, уыдон сты алыхуызон жанртӕ: Антуан де Сент-Экзепюри актуалон аргъау «Чысыл принцӕй» суанг уырыссаг адӕмон аргъӕутты онг дӕр. Бӕрӕгбоны цытӕн уагъд ӕрцыд чысыл мадзал дӕр. Свежий ветер напевает дальних странствий голоса. Он страницы раздувает, словно чудо паруса. Чиныг алыхатт дӕр нымад цӕуы зонындзинӕдты дунемӕ фӕндагамонӕгыл, банысан кодта мадзалы уазӕг, горӕты администрацийы цур культурӕ, спорт ӕмӕ фӕсивӕдон политикӕйы фӕдыл управленийы сӕргълӕууӕг Тасойты Игорь. Мне очень хочется, чтобы вы к книге обращали больше внимания. У книги самый незабываемый аромат, у книги самый незабываемый шелест страниц. Книга, которая прочитана вами и запомнится вам на всю жизнь, вы прекрасно будете знать, на какой странице про что написано. Ацы бон фӕлӕвар кӕнынц чингуытӕ фыццаг рад дӕр сывӕллӕттӕн, афтӕ ма иуӕй-иу аххосӕгтӕм гӕсгӕ чиныг кӕсыны фадат кӕмӕн нӕй, ахӕмтӕн дӕр. Балӕвар кӕнын чингуытӕн бӕллыдысты. Чингуытӕ лӕвар кӕныны ӕхсӕнадӕмон бон нысан кӕнын райдыдтой хӕрзӕрӕджы 2012 азӕй фӕстӕмӕ ӕмӕ йӕ нысан у, цӕмӕй адӕм фылдӕр кӕсой чингуытӕ. Бязырты Стелла, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Ныр та базонгӕ ут спортивон царды ӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Райсом 14 февралы Цхинвалы уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй уагъд ӕрцӕудзӕн легендарон богал Къудухты Бесикы номарӕн турнир. Ерысты хайад райсдзысты республикӕйы иууыл цӕттӕдӕр ӕвзонг хъӕбысӕйхӕсджытӕ. Афтӕ ма майдантыл тох кӕндзысты Цӕгат Ирыстоны районтӕй ӕрцӕуӕг командӕтӕ. Абон республикон комплексон спортивон скъолайы уагъд цыд спортсменты уӕзтӕ сбарыны церемони. Богалтӕ ма ерысты хайад райсыны тыххӕй бар хъуамӕ радта дохтыр дӕр ӕмӕ сын бынаты сгӕрста се нӕниздзинад. В этом турнире, посвященный памяти Бесика Кудухова, примут участие все сильнейшие борцы Южной Осетии в двух возрастных группах. Из города Квайсы, Джавского района, Ленингорского района и города Цхинвал. И также приедут участники Северной Осетии. Этот турнир очень хороший турнир, дополнительный стимул для наших юных борцов. Когда приезжают такие участники, как Северная Осетия, которая является одной из сильнейших школ вольной борьбы в мире. Так что турнир будет очень хороший, интересный, сильный турнир будет. Поэтому мы приглашаем завтра, в субботу, на турнир всех любителей вольной борьбы во дворе спорта «Олимп». Республикӕйы Къудухты Бесикы рухс номыл турнир фыццаг хатт уагъд нӕ цӕуы. Раздӕр ма ерыстӕ уагъд цыдысты Ленингоры районы дӕр. Къудухты Бесик у Олимпион хъӕзтыты дыууӕ хатты призер. Цыппар хатты рамбылдта дунейы чемпионат. Легендарон богал фӕмард 2001 азы кӕрон автокатастрофӕйы. Йӕ ном лӕвӕрд ӕрцыд Ленингоры поселочы централон уынгтӕй сӕ иуӕн. Трехкратный чемпион мира Бесик Кудухов. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ информацион рауагъды фӕстӕ кӕсут алӕвӕрд Дӕ изӕр хорз, Ирыстонмӕ. Студийы уазӕг уыдзӕн ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Тотчиты Георги. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.